bidecót asé dé Rohingya bái boináin bekkúnoré Arkan Times timor torfóttun Ramadan Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 2 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor kucíc Mog bagilloi hotábattára hoi Rohingyare dibar báfa sinta. Military Councilor hámla, Mog bagir dhaiyór gáñthi military moot. Bormar military toiyari, finsóleide fulic ókkolore hátiyar dóraibor. European UNHCR sáñt Rohingyar modot. Myanmar NUG UN or dorhás Rohingyare cántir torof Arkanot aníbor. Bormar military chief or sófor Raciyat, Rohingyar mamlar uore diyan dibor. Amerikanar hókumotor inkar, Ukrainore modot goríbar barabari. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Muhammad Yunusor hókumotor Home Affairs Military General Jahangir Alomor torfóttun zibá Arkan State or bútore Mog bagir dhaiye kobza gorí raikké dé, héndilla cóoror dé, border dé Bangladecór bútore soledde mamlare hól gorí zaibolla bóli Mog bagir dhaiyór loiyóna toitta Bangladecór hókumot loi hotábattára hoi zaibolla dé, héndilla Rohingyar mamlare loiyó Mog bagir dhaiyór loiyóna ham gorí wafes diballa héndilla nozoriyar modé aner dé híyanor fúañtiyóna héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore toitta fori asé dé, héndilla Rohingya ókkole becá beci hóraf bekanuni dé, héndilla dalali dé, nicár dé, héndilla aró kidnap ókkol gorí aiyér buli hoi Bangladecór hókumotor toitta Home Affairs Minister or torfóttun enzam diyé dé híyanor fúañtiyóna zoldi Rohingya hínore wafes durai di faredde óile mamla hól ói zaiboi buliyó toitta hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Dhaka report. Myanmar Arkan State Maungdaw cóoror modé Military Councilor torfóttun ratiya thaimor modé bom duwaloi hámla goijjé dé íbar modé Maungdaw Hawar Bilor héndilla Military Council ókkolore Mog bagir dhaiye bon gorí rakí, ziyólor modé bon gorí rakíle héndilla gáñthi ókkolor modé hámla goijjé dé íbat 30 zonor uore foijjonto Military Councilor dhai mara giyé dé híyanor fúañtiyóna dazonor uore foijjonto gáli óiye buliyó Mog bagir dhaiyór report motafek zana giyé. Ar zaga hínor modé Military Council ókkolore ziyólor modé bon gorí rakíle héndilla military ókkol accíl buliyó Mog bagir dhaiyór torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna Chapro hóde zaga híyanor modé Military Councilor torfóttun fara ókkol fura diyé dé hálotor modé Mog bagir dhaiyór loi dé Military Council loi larái óiye dé íbat duni dhaiyór torfóttun becá beci luksán ókkol ói aiyé dé híyanor fúañtiyóna héndilla ekka fúañtiyó ehón military ye hawai jahaz loi hámla gorí aileyó becá beci military ókkolor gáñthi ókkoló hári zagói dé héndilla asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Maungdaw Myanmar report. Myanmar Military Councilor torfóttun muúmikká military re baráibolla dé military homi aiyé dé hálot loiyóna nizor power re thikai dóro gorí rakíbolla buli héndilla furan fulic ókkol hamottú finsíl loiyóna lami gilgói dé hítarare wafes military modé aní hátiyar dóraibólla kanun uggúa bainné buliyó non CDM goré dé héndilla military chief dé fulic ekzonor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna military ókkolor power re thikaibólla dé military muúmikká baráibolla buli héndilla buraburi fulic ókkol asé dé hínoreyó muúmikká hátiyar dóraiyóna muúmikká héndilla Military Council loi larái gorí aiyé dé hítarar muúmikká istemal goríbolla kucíc gorédde hálot loiyóna muúmikká military dé hátiyar dóijje dhai NUG dé PDF dé héndilla aró dhai ókkol loi larái ókkol becá beci ói aiyé dé hálot loiyóna héndilla bura manúic ókkol military istemal gorédde híyanot beci sinta lager buliyó CDM no goré dé héndilla military ókkole elan goijjé dé asé. Yián óiye dé Myanmar report. European Union or President Mrs Leyen or hókumotor High Commissioner Mrs Lee Habib edde héndilla Bangladecor hókumotor Ministry Foreign Affairs Doctor Islam loiyóna héndilla Bangladecor rajdháni Dhakar modde boithókot mocuwara goijjé dé íbar modde European Union or hókumotor hottún mozlum Rohingya saitor hottún modot gorí hámica sáñti zaibo buliyó Bangladecor hókumotore aros goijjé. Héndilla UNHCR chief Mister Filippo Grandi Bangladecor rajdán Dhaka de Rohingyar kemor hálotore saibálla sófor goijjé de híbar modde Bangladecor hókumotor Prime Minister de, Minister de, héndilla Rohingya dhaidor ókkol loiyó mocora goijjé de híbar modde international daittor hottún Rohingyar uore insaniyotor modot muúmikká becá-becí dibolla de héndilla mamela hínore no forai UNHCR torfóttun Rohingyar fóti hámica sáñti zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de ministry report. Myanmar NUG hókumotor toitta President Duwa Lashi hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun héndilla Amerikar rajdán New York or modde UNGA r boithokot mocora goijjé de híbar modde Bormar mamelare international torfóttun siyasi torof gorí mamelare hól gorí zonor modde modot goríbolla buli UN or ambassador torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañti óna. Héndilla Myanmar Arakan State or bútore accíl de ethnic Rohingya minority ókkol Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore 10 lakor uore foijjonto fori asé de héndilla Rohingyar mamelare siyasi torof hól gorí óna nizor monca maik loi Arakan State or modde wafes anonor modde international daittor hottún modot gorí zaibolla de héndilla Bormar military kanunore hótom gorí zonor modde yó international daittor hottún modot goríbolla aros goijjé de híyanor fúañti óna. Bormar mamelare cántir torof gorí aibolla buli héndilla UN de international de Bormar atarafor dec beggíne miliyóna áte hát milai modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de NUG UN report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing ore héndilla Burmese Rohingya Organization or broker zimmadar Rohingya activist Tun Khin or torfóttu de héndilla international lawyer miliyóna 2017 modde Rohingyare kotole amot de genocide goijjé de héndilla Military Council ore Argentinar court or torfóttun dóri zaibo buli hoi arrest warrant zari goijjé de mamela loiyóna. Héndilla Military Council Russiar rajdánor modde sófor goríbo de íbar modde Russiar President Putin loiyó mocora goríbo de híyanor fúañti óna. Héndilla muúmikká international daittor hottún military ore support de héndilla torika loi ham gorí aiyér de óile Russiar torfóttun bolot de veto de héndilla UN or dál dibolla buli Russiar modde military chief e sófor gorédde héndilla hálotot asé de híyanor fúañti óna. Ar sáror torfóttun 2025 or modde decor razar president vote goríbo de híbar modde yó Russiar torfóttun hon torika loi modot gorí military bol dibo héndilla sófor goríbo de héndilla lotfa zar buli yó siyasi dhaik ókkole bafa sinta gorér. Yián óiye de BBC report. Ukrainor President Zelensky American decor White House or modde sófor goijjé de íbar modde US President Donald Trump de héndilla US hókumotor Vice President Mister Pence loiyóna mocora goijjé de híbar modde Ukrainor sáror torfóttun furan President Joe Biden or hókumotor hottún billion or uore foijjonto US dollar hátiyar de saman de zorurot lage de héndilla sis ókkol Ukrainore modot gorí aiccé de héndilla uggwá hókumotore ehónor thaimor modde noiya hókumot boni aiccé de Donald Trump or hottún Ukrainor sáror hottún honó modot gorí faribó de héndilla nái. Aró fúañti óna Ukrainore becá-becí hosúr bon diyé de híyanor fúañti óna Ukrainor president ore yó aró becá-becí enzam ókkol diyé de híyanor fúañti óna. Muúmikká Ukrain lorair modde háribó ar becá-becí luksán óibo de héndilla hálotor modde Donald Trump e Russia sáror hottún positive hísafe abas tulódde híyanor modde European Union de héndilla becá-becí dec ókkole Ukrainor sáror hottún tíyai de hítara sinta gorér, héndilla Amerikaye sáñt hom dileyó oinno dec ókkole Ukrainor fúañti hámica sáñt di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.